sacred. Chaque parcelle de la terre est sacrée. Chaque aiguille de pin luisante. Chaque rive sableuse. Chaque lambeau de brume dans les bois sombres. Chaque clairière et chaque bourdonnement d'insectes est sacré. Le souvenir et l'expérience de votre esprit. Nous faisons partie de la terre et elle fait partie de nous. Les fleurs parfumées sont nos sœurs. Le cerf, le cheval, le grand aigle, ce sont nos frères. Les crêtes rocheuses, la rosée dans les prés, la chaleur du poney et l'homme, tous appartiennent à la même famille. Vous savez ceci. La terre n'appartient pas à l'homme. L'homme appartient à la terre. Toutes choses sont liées comme le sang qui nous unit tous. Ce n'est pas l'homme qui a tissé la trame de la vie. Il en est seulement un fil. Tout ce qu'il fait à la trame, il le fait à lui-même. Cette terre est précieuse à la source divine. Et nuire à la terre, c'est accabler de mépris son créateur. Celle de la terre est sacrée. Chaque aiguille de pin luisante. Chaque rive sableuse. Chaque lambeau de brume dans les bois sombres. Chaque clairière et chaque bourdonnement d'insectes est sacré.
l'expérience de votre esprit. Nous faisons partie de la Terre et elle fait partie de nous. Les fleurs parfumées sont nos sœurs. Le cerf, le cheval, le grand aigle, ce sont nos frères. Les crêtes rocheuses, la rosée dans les prés, la chaleur du poney et l'homme. Tous appartiennent à la même famille. Vous savez ceci. La terre n'appartient pas à l'homme. L'homme appartient à la terre. Toutes choses sont liées comme le sang qui nous unit tous. Ce n'est pas l'homme qui a tissé la trame de la vie. Il en est seulement un fil. Tout ce qu'il fait à la trame, il le fait à lui-même. Cette terre est précieuse à la source divine. Et nuire à la terre, c'est accabler de mépris son créateur.